Hello guys, tuni kho a hi thusim sei thei dinga dama i um nalai jeh uvin, amasan subscriber ho lang views ho jong le nachung uva kipa thu kahin sei je. Imacha dang sei sao louvin thusim chu ana pan pai tau hite. Eima jan pung 12 le pung 1 vel le lhanmo lai chi teng leu, ipi lunggel nei uva, ipi ipi i to ji uvam ti thu jong chomkhat hin sei u hitin, teng le leiset mihem hi, leiset na hi thilha a um mong e, a um poi ti jong mihem um uvin, tuni hin keiman chuho chung thu hin hilchen na hin nei inge. Eihon mi i thi jou teng le alha alang ji i tiu hu, athipa lang, lha lang hilouvin thilha ho a umchan joh atho jiu ahi ti hi i hetchet na ding uva kahin sei thu ahin. Keima jeng tah in kahinkho, ka life a kana to khat hin sei ing kating. Hiche chu ka u teni hi ajinu toh kingai tah in hinkho ana mang lhon in, ajinu hi 2016 vel a chun ahinkho ana molem in, jongle koidohna vang chu ana kinei tan, ahivangin koidohna ana kinei jouva chun chomkhat jouva hin jan ka imut teng leu pung 8, pung 9, pung 10, 11 vel le khun light ahung kithat jin, light ahung thi jou teng le chun insung chu ahung poh lah lah jin, ka upa lukhap noi ho chu ahung mai jin, umdan chu amani chu kingailu tah a khaini ana neh ji lhon ahi jeh a chun, he o, lungset tah in khaini chu neipen tia ahung thum ji, aman jong hapta ni hapta thum jou ti chu hung um phat in khaini chu apen, akoipeh in ahile chomkhat jouvin ahung phan, hiche a patna chun tunung tubana vang husan kiti ho jong akija tapon, amani jong chomkhat jouvin hitia chun koi hijongle eihon ihinkho uva ito u hi nupa kingai tah hen lang, loicha kingai tah hijongle hiti behseh na hi kingai behseh na le ijin eidalhah nung, iloi igol in eidalhah nung le kingailu behseh na ho hi agenthei je ti thu jong chu kahin sei ahin. Ahivanga mihem kiti hi khatvei le gentheina kitoh intin, khatvei le nopsahna kitoh ding ahi ti chu eihon jong ihet soh kei diu katahsan in. Hijongle mipi ngaithei a kahin seidoh thei jeh in nachung cheh uvin kakipah in ahi e. Chuban le abana kahin sei ding hi, eihon leiset na mi athi jou teng le alha lang ji tiu khu ihet chet ding uva phapen chu, athipa lha lang hilou, athinu lha lang hilouvin thilha lang ahi ti joh chu kahin sei nom ahi. Nabonchauvin angai jouse nachung cheh uva kipa thu kasei jin, viewers ho hen lang hijongle hiche channel hi amasapen a nahung lut u hile lungset tah in subscribe le like, share nahin bolpeh uvin, chomcha thusim isei nau hichan chu hitante, kakipah e.